Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kotoa pē ʻoku mau maʻu ke mau kei ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Mau kole ke ke ʻaloʻofa muʻa ʻAfiona, fakamolū ange homau ngaahi loto maka, tatala ange poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea ke ʻaloʻofa muʻa tuku ho Laumālie Māʻoniʻoni ke tokoni kimautolu ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā mo Maʻafu Palu fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokanga ʻi he polokalama ko eni ki he meʻa ʻoku ui ko e pou hono ua ia ʻo e siasi. Ko e pou ʻuluaki ē, ko e pau ke tau mātuʻaki fakafalala ʻa e ngāue kotoa pē, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ʻi he Tohi Tapu. Ko e pou hono ua, ko e mātuʻaki fakafalala ʻetau meʻa kotoa pē ʻi he ʻOtua, ʻa ia ko e moʻui faʻa lotu ia. Ko e anga ia ʻetau fakafalala ʻetau meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻa ʻetau moʻui faʻa lotu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu, ko e siasi ʻoku totonu ke fakafalala ʻetau meʻa, ke lahi ʻetau faʻa lotu. Meʻapango ko e taimi lahi ko e taimi ʻoku tau fakataha tautolu ʻo lotu, ʻoku lōloa ange ʻetau talanoa ʻatautolu he taimi lotu. Fakaʻamu naʻe fakasiʻisiʻi ʻetau taimi talanoa, kae fakalahi taimi lotu. Pea ʻoku ʻalu eni ia mo e lotu ʻaho Ngofua ko ē ʻa e siasi ke hangē pē ia ha malanga. Haʻu e tokotaha ia mo ʻene fuʻu tokoni ʻana he kaveinga. Naʻe ʻikai fiemaʻu ia ke toe fai ha tokoni he kaveinga. Ko e kaveinga, ko hono taumuʻa ke ke haʻu ʻo lau ke manatuʻi ʻe he kakai e kaveinga. Koeʻuhi ke taimi ʻoku nau punou ai fai ʻenau lotu, nau manatuʻi ʻa e meʻa ke nau lotu. ʻIkai ke? Ko e ʻuhinga ʻeku tokanga atu he polokalama ko eni, ko e pou hono ua ko ē ʻoku totonu ke pou ʻaki e siasi, ko e moʻui faʻa lotu, ʻo fakafalala ʻetau meʻa kotoa pē ʻi he ʻOtua. Tau ʻilo tautolu mei he Tohi Tapu, ko e finangalo eni ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻilo mei Luke vahe 18 veesi 1 ki he 8. Talamai naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakahinohino kinautolu ki he fiemaʻu ke nau lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa tuku. Luke vahe 18 veesi 1. Pea ne hanga leva ʻo fai e talanoa fakatātā ko ē ki he fakamaau ko ē naʻe kākā. Fakamaau ko ē naʻe ʻikai ke loto ia ke ne fai ʻa e meʻa totonu. ʻA e toutou ʻalu ki ai ʻa e siʻi fefine uitou ʻi honau kolo, ʻo kole ki ai ke ne fai muʻa ʻa e fakamaau totonu maʻana, koeʻuhi ko hono ngaahi fili. Pea naʻe ʻikai ke ne fie fai ʻe ia. Ka koeʻuhi ko e toutou tuʻu atu ʻa e fefine, faifai pē pea ne pehē, neongo ʻoku ʻikai ke u ʻapasia au ki he ʻOtua pe te u fakaʻapaʻapa ki ha taha. Ka koeʻuhi ko e uitou ko eni ʻene toutou tuʻu mai ko e faifai pea te u kina ai. Pea ko ia, naʻa ne hanga leva ʻo fai e meʻa ko ē. Pea pehē leva ʻe Sīsū, fanongo ki he lau ʻa e fakamaau kākā. Ko e meʻa ni ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua, ʻa e ʻOtua fakamaau totonu, ʻo ne fai e fakamaau totonu maʻa hono kakai fili, nau tangi kiate ia ʻi he ʻaho, tangi kiate ia poʻuli. ʻIo, mahalo pē te ne fai totoka, te ne fakatuai, ka kuo pau pē ke ne fai ʻe ia ʻa e fakamaau totonu maʻanautolu. ʻA ia, ko e fakapapau mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka tau ka lotu, fai maʻu pē, ʻe tali ʻe he ʻEiki ʻetau ngaahi meʻa. Pe te ne tali ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku tau kolea, ka kuo pau ke ne fai maʻatautolu ʻa e meʻa totonu. Ko e meʻa totonu pē te ne fai. Pe tatau ia mo e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, pe ʻikai tatau mo e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Te tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua koeʻuhi he fai maʻu pē ʻe hotau ʻOtua ʻa e meʻa totonu. Ko e meʻa ʻoku fakaʻosi ʻaki ko ē kiʻi foʻi talanoa ko ia ʻa Luke vahe 18, veesi 8. Fakaʻosi ʻaki leva ʻene pehē, ka neongo ia, ka hoko mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata ki māmani, te ne maʻu ha kakai tui pehē, nau kei lotu pē, teʻeki ai tuku ʻenau moʻui faʻa lotu? ʻA ia, ʻoku ʻamanaki e ʻEiki ia ko e ʻaho ko ē ʻe hoko mai ai, ʻaho ko ē ʻe foki mai ai, ʻoku tau kei lotu pē, ʻe haʻu pē ʻo maʻu tautolu, ʻoku tau kei lotu pē ʻo kole ʻetau ngaahi meʻa kiate ia, ʻoku pehē ʻetau falala kiate ia. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, he ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻia Luke vahe 21. Luke vahe 21 pea ko e veesi 34, ko Sīsū ʻoku ne pehē, mou leʻo, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻiloange kuo fakapoʻuli tuʻu homou loto, pea mou hē ʻi he faʻa konā mo e faʻa hohaʻa ki he meʻa ʻo māmani, naʻa faifai kae hoko mai ʻaho ia ʻene hoko mai, ʻoku ne hanga ʻe he ʻaho ia ko ia ʻo maʻu kitautolu taʻe haʻatau ʻamanaki ki ai ʻo hangē ha tauhele. He kuo pau ke hoko mai kiate kitautolu. Ko ʻene ʻuhinga, naʻa fai ʻetau hē kitautolu ia ʻo konā mo nofo uesia ʻetau moʻui he hohaʻa e maama ko eni, ʻo ʻikai ke tau leʻo ʻo mateuteu ki he ʻaho te ne toe hoko mai ai. Ko ʻene pehē, mou leʻo he taimi kotoa pē ʻo mou lotu, ʻo kole ki he ʻOtua, ke mou maʻu ivi, ke fakahaofi kimoutolu mei he ngaahi meʻa kotoa ko ē kuo pau ke hoko, kimuʻa he hoko mai e Fanautama ʻa Tangata, koeʻuhi ke tau lava ke tuʻu pē ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē. Sio ko e meʻa ʻuhinga ʻa Sīsū, mou leʻo mo lotu. Koeʻuhi ke fakahaofi kitautolu, tau tala mai ke te taimi faingataʻa kimuʻa he hoko mai e Fanautama ʻa Tangata. Fakamoʻoni e ʻEiki ko e meʻa pē te ne fakahaofi kitautolu mei he ngaahi haʻahaʻa, ngaahi faingataʻa ko ē. Tala mai ʻe feinga tokolahi ke takiheeʻi ʻetau tui. ʻAmanaki pē ʻoku ʻikai ke takiheeʻi hoʻo tui ke ke fakakaukau koe tokua te ke hao pē koe koeʻuhi ko hoʻo ngāue he siasi, koeʻuhi ko ho lakanga he siasi, pe te ke hao koeʻuhi ko hoʻo papitaiso he vai lahi, pe ʻoku ke lea kehekehe koe. ʻOku ʻikai ha ngāue ia te ne fakahaofi kitautolu he ʻaho ko ia. Tau hao mei ai koeʻuhi ko ʻetau fakahā mātuʻaki falala kakato ki hotau ʻOtua mo e ngāue kuo ne fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻetau moʻui, tekaki pē ki ai ʻetau meʻa kotoa pē ʻi he moʻui faʻa lotu. Ko e leva e ngaahi meʻa ʻe fā ʻoku tau ako meia Sīsū ki he mahuʻinga ʻo e lotu. Ko e ʻuluaki, ʻoku fakaʻamu ke tau sio ki he anga e fakahinohino ko ē ʻa Sīsū ki he meʻa ko ē ʻoku pau ke tau lotu ʻaki. Taimi lahi foki tau faʻa ʻeke hana e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau lotu ʻaki. Ka mou manatuʻi ʻa Mātiu vahe 6, ko e veesi 9 ki he 15. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino ʻene kau ako ke lotu, ʻa ē ʻoku tau ui ko e lotu ʻa e ʻEiki. Ka mou ka lotu, pea mou lotu hangē ko eni. Pea ne hanga leva ʻo ʻai ange ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. Ka mou sio ki he lotu ʻa e ʻEiki. Fakaʻamu e ʻEiki ko e taimi kotoa pē ʻoku tau lotu ai, ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻa hono puleʻanga. Ko e ʻuluaki ko e lotu ʻa e ʻEiki, ko e lotu ia ʻa e fānau ki heʻenau tamai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni e fānau, ko e pehē ʻoku tau fānau kotoa pē, ʻikai. Ko e ʻuhinga eni ki he kakai kuo fanauʻi foʻou. Manatuʻi e lau ko ē ʻa Sione vahe 1 veesi 12 mo e 13. Kinautolu naʻe maʻu ia, naʻe fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e fānau naʻe tupu mei he kakano, ko e fānau tupu mei he ʻOtua. ʻA ia, fanauʻi foʻou kitautolu ko e meʻa he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua, fāmili e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pea ko ia ʻoku ʻuhinga ʻetau haʻu ʻo lotu ki ai ʻo tau pehē, ʻemau Tamai, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko ia ʻoku ne fanauʻi foʻou kitautolu, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne pehē leva, mou sio ki he lotu ʻa e ʻEiki, ko e ngaahi kole kotoa pē. Ko e ʻuluaki kole, ke fakatapuhaʻi ho huafa. Ke fakatapuhaʻi ho huafa. Kāinga, ko e fakamatala maʻu pē, ko e kole ko ia, ko e kole ia ki he ʻEiki, ke ne fakamoʻui kitautolu ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi haʻatau ivi, pe ko haʻatau mālohi, pe ko haʻatau māʻoniʻoni. Ka ke ne fakahaofi kitautolu, ne fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala mo e malaʻia, ʻo fakatatau pē ki hono fuʻu māfimafi ko ē ʻoʻona ʻoku hā ʻia Kalaisi. Hono māfimafi ko hono ʻuhinga, ke ne fakatapuhaʻi hono huafa ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē, ko e huafa Sihova, ʻoku ʻi ai ha mālohi, ʻoku ʻi ai ha māfimafi ai, ʻoku malava ʻe he huafa ko ē ko Sihova ke fakahaofi pē ia hono kakai ʻo ʻikai makatuʻunga haʻanau lelei. Kae makatuʻunga ʻataʻatā pē ʻi he fuʻu māfimafi pē mo e fuʻu mafai ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau kole ai ke fakatapuhaʻi hono huafa. Pea ko e kole hono ua, ke hoko mai ho puleʻanga ki māmani, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Kāinga, ko ʻetau fakaʻamu ke pehē, ke hoko mai puleʻanga ʻo e ʻOtua. Meʻa ni ko ē te ke foʻi he nofo he māmani ko eni, ko e māmani kovi eni, fakatanga e lelei, ngaahi meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ʻoku ʻikai ke hoko ia. Maʻu kitautolu heni e ngaahi mamahi, mo e ngaahi faingataʻa, mo e tangi, mo e mate, mo e ngaahi meʻa pehē, mo e ʻauha, mo e popo. Ko e fakaʻamu ʻa e Kalisitiane ʻene kole, ke hoko mai muʻa ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou sio ki he ngaahi meʻa ko eni ke hikihiki e totongi ko eni ʻo e lolo, mo e penisini, mo e meʻa ko ē, ʻoku hē ʻa māmani ia ʻo nau tui nautolu ʻoku ʻuli tokua e ʻea he ngāue e ngaahi meʻa ko eni. ʻO aʻu ē ke tau mānava pē eni toe ke taʻofi. He ʻoku nau pehē ko ʻetau mānava foki ʻoku ne hanga produce e meʻa ko eni, ʻoku ne hanga ʻomai e carbon dioxide. ʻOku nau pehē tokua ko e carbon dioxide kovi ʻaupito ʻi tokua ki he ʻātakai. Pea ko e meʻa ʻoku nau feinga ai ko eni ke taʻotaʻofi, taʻotaʻofi ʻe iku eni ʻo taʻofi mo e sitoukasa. ʻOsi ʻi ai e ngaahi kolo ia heni, nau taʻofi nautolu ke toe langa foʻou ha fale ʻoku ʻi ai ha sitoukasa. Mou sio ki he fuʻu hē lahi moʻoni, moʻoni, moʻoni ʻa māmani. Koeʻuhi he ʻoku tau tui leva tautolu tokua ko e tangata pē te ne lava fakatolonga e moʻui ʻa e tangata. Koeʻuhi ko ʻetau liʻaki ko ē ʻOtua, tau hanga tautolu ʻo fetongi ʻaki e ʻOtua pē hotau ivi mo hotau poto. Pea mou sio ki he fuʻu faʻahinga vale ʻuʻua. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau vale ʻuʻua, ʻoku hē ki ai ʻa māmani tokua ʻoku nau pehē tokua ʻe faifai pē ʻo ʻauha māmani ia kapau ʻe ʻikai ke tau fai ha meʻa. ʻOsi ʻi ai e pepa he uike kuo hili, uike ne ua mei ai, ki he tohi ʻa e kau saienisi toko 1000 tupu. Tohi ʻo ʻave ki he UN ʻo talaange nautolu ke nau tuku e loi, koeʻuhi ko e carbon dioxide, ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻakau. Ko e hā hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai e ʻulufonua, e ʻulu ʻakau lanu mata. He ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻakau lanu mata, lau lanu mata, ko e carbon dioxide ʻoku tau mānava ʻaki ki tuʻa. Te ne hanga ia ʻo ʻave ʻo haka ʻaki ʻene meʻakai pea ne hanga ia ʻo tukuange mai ʻa e ʻea ʻoku tau mānava ʻaki ki loto, ʻa e ʻosikena. Ka mou sio ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu e ngaahi meʻa ko ē ʻi māmani. Ka koeʻuhi ko hono fakaʻikaiʻi ko ē ʻe māmani hotau ʻOtua, pea ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu e ngaahi meʻa ko ē. Sio, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kole, ʻEiki, ʻEiki Sīsū ke ke hāʻele mai. Ke hoko mai hoʻo pule ki māmani. Ke fai ho finangalo ʻi māmani, ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Totonu ke tau ongoʻi foʻi kitautolu he nofo faʻahinga maama pehē ni. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻalu maʻu pē ki he kovi, pea ko eni tuʻuloa e fakasōtoma ʻi māmani mo e hanga ʻe nautolu ʻo toʻo e lanu ko eni e rainbow ai. Kāinga, fakaloloma ʻaupito meʻa ʻoku ʻalu ki ai hotau māmani. ʻOku ʻikai te ke ongoʻi mamahi. Totonu ke tau kau tautolu he kakai tangi mo toʻe ki he ʻEiki. Tau mamahi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko he maama ko eni, tau sio ki he ʻalu ʻa e angahala ke tuʻuloa he maama ko eni. Ko e meʻa pē te ne fai, te ne hanga ʻo ikunaʻi e meʻa ko eni, ko e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke fai hono finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko e langi. Pea ko e meʻa foʻi meʻa ʻe tolu fakaʻosi pē ia ko e kole, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kole, ʻa ia ko e ʻuhinga pē eni ke pukepuke ʻaki, tauhi ʻaki ʻetau moʻui, koeʻuhi kae ʻoua kuo hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuluaki, tau kole haʻatau meʻakai. Maʻu homau meʻakai ki he ʻaho ni. Maʻu homau meʻakai ki he ʻanai, kāinga. Tau ke tau falala ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngoue, ʻoku ʻikai ko ʻetau paʻanga, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue, ʻoku ne ʻomai ʻetau meʻakai ki he ʻaho kotoa pē. Ko hotau ʻOtua. Ko e ʻoku ne hanga ʻoatu e ivi kiate koe ke ʻalu ʻo fai hoʻo ngāue, ʻoku ne ʻoatu e poto kiate koe ke fai ʻaki e ngāue ko ia, pea ne ʻoatu e paʻanga ko ia, pea lava ke feʻunga e sēniti ko ia ke totongi ʻaki e moʻua mo e ngaahi meʻa pehē, pea toe ʻoku meʻa ka mou mā. Pea ʻoku ne lava ke fakamākona kimoutolu he meʻakai ʻoku mou maʻu, he lava pē ke te kai, ʻikai ke te mākona kita ia he meʻakai ʻoku ʻomai, koeʻuhi ʻoku lahi ange ʻete fiemaʻu ʻa kita he meʻa ko ē ʻoku maʻu. Sio? ʻOmai homau meʻakai ki he ʻaho ni, ko e ʻuluaki kole maʻatautolu. Ko hono ua, fakamolemole homau ngaahi angahala, koeʻuhi hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu ʻoku moʻua mai kiate kimautolu. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻilo, ko e fakamolemole angahala ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, ko e kelesi ia ʻoku totonu ke tafe atu meiate kitautolu ke ʻinasi ai e kakai kotoa pē. Totonu ke ongoʻi ʻe he kakai kotoa pē ʻoku nau maʻu meiate kitautolu ʻa e fakamolemole angahala. Ko e kakai fakamolemole kitautolu, kakai kitautolu tau fai meesi ʻi he meʻa kotoa pē, koeʻuhi kuo fai meesi hotau ʻOtua kiate kitautolu. Ko e fakahinohino ʻa Sīsū ʻo pehē, kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole angahala ʻa e kakai, ʻe ʻikai fakamolemole homou angahala ʻe he ʻOtua. Ko ia, kapau ko e tokotaha ko ē ʻoku fakamolemole ʻe he ʻOtua, sio, tau ʻilo, ko e neongo e fānau kitautolu, kuo fanauʻi foʻou, tau kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua, ka ʻoku kei tuʻu maʻu pē hotau anga hē. Kei tuʻu maʻu pē hotau anga hē, pea ko e meʻa ʻoku akoʻi ai kitautolu ʻe he lotu ʻa e ʻEiki, ke tau kole ʻo, ke tau kole fakamolemole koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ʻetau kole fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ka tau lava ke fakamolemoleʻi e angahala ʻa e kakai kehe. Manatuʻi e talanoa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ki he tangata naʻe moʻua. Naʻe moʻua lahi ʻaupito ia, ʻikai ke lava ke totongi hono fuʻu moʻua. Pehē feʻunga hono moʻua ʻoʻona mo e taʻu ʻe 20, vāhenga ʻo e taʻu ʻe 20 ʻene ngāue. Ko e lahi ia ko hono moʻua. Pea koeʻuhi ʻikai ke ne lava totongi, ne fakamolemoleʻi. Pea ʻalu atu ia ʻo maʻu e kiʻi tokotaha naʻe moʻua mai ki ai. Fakafuofua ko ʻene moʻua ʻana ko e paʻanga pē ia ʻe totongi he māhina ʻe tolu. Pea ne hanga ʻe ia ʻo ʻeke, pea ne hanga ʻo lī e tangata ko ē ki he pilīsone tokua. koeʻuhi ka ʻalu ke ne totongi kotoa hono moʻua. Pea fanongo ai e ʻeiki, pea hanga ʻe he ʻeiki ʻo fakafoki e tangata ko ē naʻa ne fakamolemole ʻo lī ki he pilīsone. Koeʻuhi naʻa ne pehē, naʻa ku fakamolemoleʻi au koe pea ʻikai te ke ʻalu ʻo fakamolemoleʻi e tokotaha ko ē naʻe moʻua siʻisiʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa, talamai ʻe Sīsū, ko e moʻua ko ē ʻoʻou, ko e moʻua ia ʻoku lahi. Ko e moʻua ʻoʻoku, ko e moʻua ia ʻoku lahi. Kapau kuo lava fakamolemoleʻi e fuʻu moʻua lahi ko ē, ko e fanga kiʻi moʻua iiki ē ia ʻa e kovi ʻoku fai mai ʻe ha taha kiate kitautolu. ʻIkai ke lava e fakatataua ki he kovi ko ē ʻatautolu. Ko e lotu vete angahala ko ē ʻoku faʻa fai ko ē ʻe Katolika, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, ko hono ʻuhinga, ko e kovi ʻaʻaku, ko e kovi ʻaʻaku, ko e kovi ʻaʻaku ʻoku lahi. Moʻoni ia. Ko e kovi ʻatautolu ʻoku lahi, pea ko e meʻa ʻoku tau kole ai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, koeʻuhi ke mau lava fakamolemole kinautolu kotoa pē ʻoku fakamolemole kimautolu. Pea ko e fakaʻosi leva, ko e kole ke ʻoua naʻa tuku kitautolu ki he fili. Manatuʻi ko hotau fili lahi pē, te ne lava toe haʻu ia, toe fakahekehekeʻi ʻa kitautolu e angahala, haʻu ia ʻo ʻomai e ngaahi hohaʻa e moʻui ko eni kiate kitautolu. Ka ʻikai ʻoku haʻu ia ʻo toʻo e folofola, ka ne lī mai e taʻetui ki he folofola ki heʻetau moʻui. ʻOku haʻu maʻu pē tēvolo ia ʻo feingaʻi ʻetau moʻui ke tohoaki kitautolu mei heʻetau falala ki hotau ʻOtua ʻo fai ʻetau ngaahi lotu. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku tau kole ai, ʻoua muʻa naʻa tuku kitautolu ki he ʻahiʻahi. Fakahaofi kitautolu mei he fili. Foʻi kole ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Naʻa mo e lotu fakataulaʻeiki ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 17, ʻoku ne kole mo e meʻa tatau maʻatautolu. Ke ʻoua naʻa lī, naʻa tuku kitautolu ki he fili. Fakahaofi kitautolu mei he ʻahiʻahi. Kāinga, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe ʻalu ʻo ʻahiʻahiʻi hoʻo tui he ʻoku lolotonga vaivai pē ia. Sio maʻu pē ʻa Sīsū ia ki he tui ʻa e kau ako ko e tui vaivai, pea ʻoku pehē mo kitautolu. ʻOku tau fiemaʻu ʻe tautolu ke kole kia Sīsū ke fakalahi ʻetau tui he taimi kotoa pē, koeʻuhi ke tau lava tuʻu he ngaahi ʻahiʻahi kovi ʻoku fai ʻe he tēvolo kiate kitautolu. Tau fakafetaʻi pē ʻoku talamai, palōmesi mai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, ʻuluaki Kolinitō vahe 10 veesi 13. Ko e ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē te ne ʻomai, te ne ʻomi mo e ivi feʻunga ke tau lava tali ʻaki. Sai, ko e meʻa hono ua, ʻoku fakaʻamu ke tau sio ki he ʻoku anga fēfē leva ʻetau lotu, ʻoku anga fēfē ʻa hono fai ʻo e lotu. Fakahinohino leva pē ʻe Sīsū, Mātiu vahe 6 pea ko e veesi 5 ki he 8. Ne pehē ke ʻoua te tau lotu hangē ko e mālualoi, koeʻuhi ʻoku nau tuʻu nautolu he ngaahi feituʻu, mo e ngaahi tuliki, mo e ngaahi mangahala, koeʻuhi ke sio e kakai kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai e faʻahinga lotu ʻoku haʻu he taimi ni ʻo ngāueʻaki ʻe he kau faifekau, ʻoku pehē ni ia. Mafitā e ʻuluafi, tuku hoʻo fai e ngaahi meʻa ko ē, mālō hoʻo fai e ngaahi meʻa ko ē, ka ke fai e ngaahi meʻa ko ē, mafitō ki mana moʻui. ʻOku lea ia ki he tangata, pea ko e lotu ko ē putu, pea ko Sione kuo lava hoʻo ngāue, pea kuo ke ʻalu ko ena kae tuku mai e sīpinga moʻui ko ena ke mau. So, ʻalu e lotu ia he taimi ni ʻo fai ia ki he tangata. Ko e fakaʻamu pē ke u tala atu kia moutolu, ʻoua te mou muimui ki he faʻahinga tōʻonga lotu ko ia, ko e tōʻonga lotu kovi ia. Ko e lotu ʻaitoli, ko e lotu ʻotua mate ia. Ko e lotu ia ke mālieʻia e ongoʻanga. ʻOku haʻu mo e kau faifekau mei Siaʻatoutai. Pea ʻoku nau ʻai tokua hangē ʻoku ngali poto, ka ko e meʻa ngali vale ʻaupito, ʻaupito ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fanongo ki he lotu naʻe fai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ai ko e toe lea ki ha taha. Ko e lotu ko e lea ki he ʻOtua. ʻOtua, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, maʻa haʻamau meʻakai, sio, fakamolemole ʻemau angahala. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ia ai ko e toe kole ki he tangata ko eni ke fuʻu mate, ko e laulau ia, ko e laulau kakala ia ke fuʻu pekia. Mou ʻofa mai kāinga, mou sio ki he kau faifekau, kuo hē e kau faifekau ia. Nau pehē tokua ko e faʻahinga lotu, ko e lotu ia ʻa e Fālesi mo e mālualoi. Mou fanongo ki ai pea mou pehē, ko e lotu ia ʻa e Fālesi mo e mālualoi. Ko e fakahāhā pē ia. ʻAi pē ke fanongo e kakai tokua ki heʻenau faʻahinga lotu. Fai talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ke ka lotu, ʻoua te ke lea pē koe, ʻoua te ke fai koe, lotu nounou pē. Sio, ne pehē ko e lotu, taimi ko ē ʻoku mou lotu ai, ʻoua te mou hangē ko e Senitaile ʻo lau ai, lau ai, ʻo hangē tokua ka lōloa hoʻo lotu, pea ʻe ongona hoʻo lotu ʻi hēvani. Ko e lotu ia ki he ʻotua mate. ʻOku teʻeki ke tau lotu kitautolu, talamai ʻe Sīsū, kuo ʻosi ʻafioʻi ʻe heʻetau Tamai ʻa e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Ko ia, ko hono ʻuhinga ʻoku nounou pē ai e kiʻi lotu ʻa e ʻEiki mo faingofua. Ngaahi meʻa tefito pē ʻo ʻetau moʻui, kole ʻe he ʻEiki maʻatautolu ʻi he lotu ʻa e ʻEiki. ʻA ia, ko e fakahinohino ʻoku fai kiate kitautolu, ke ʻoua te tau lotu ko e fakahāhā. ʻE ʻi ai e kau faifekau, talamai nautolu tokua ʻoku ʻai ke teuteuʻi e lea ki he ʻOtua. Ko e lotu ia ʻa e tokotaha ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e ʻOtua. Ko e lotu ia ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ko hotau ʻOtua ko ʻetau Tamai ia. Ko e lotu ia ʻa e tokotaha ʻoku ne fakakaukau ia ko e ʻOtua ʻoku hangē ha fuʻu ʻeiki ko e faingataʻa hono feingaʻi ke hōifua mai kiate kitautolu. Ko e lotu ia ʻa e kakai mei tuʻa ʻā. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he fāmili ʻo e ʻOtua. Kapau te ke fanongo he talanoa ko ē ʻa Prince Kalauni ki he tuʻi, te ke fanongo ai ka ko e ʻuhinga foki ko e talanoa pē ʻa e foha ki heʻene tamai. Ko e talanoa ko ia, ko e talanoa ia ʻatautolu ko ē ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke hanga ʻo teuteuʻi hoʻo lea kae toki fanongo e ʻOtua, ʻikai. Tala hangatonu pē ko e meʻa naʻa ke toe ʻai ko ē ʻo fihi e meʻa pea ʻikai ke ʻilo ʻe he ʻOtua e tapu mo ia. Ko e hā koā e meʻa ʻoku ke fetakai atu ki ai. Ka tau ka lotu, lotu nounou, tala hangatonu hoʻo meʻa ki hotau ʻOtua. Ko e meʻa fakahinohino ʻe taha ʻa Sīsū he lotu ko ē ʻa e Fālesi pea mo e pōpilikane, ke ʻoua te ke fakafalala hoʻo lotu hoʻo māʻoniʻoni ʻaʻau. Ka tau ōmi ʻo mātuʻaki fakavaivaiʻi ʻetau moʻui he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e kau angahala kitautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻatautolu ʻe taha. Maʻu ko e kakai ʻoku nau ō mai ʻo ko e hanga ʻo claim e foʻi hā, e foʻi meʻa ko eni, ko e tonu ia ke ʻomai. Tonu ke ʻomai, ko e meʻa pē taha tonu ke ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ko e tautea mo e fakaʻauha mo e fakamalaʻia, he ko e kau angahala kitautolu. Tonu ke tau ōmi ʻetau lotu ʻo fakavaivaiʻi kitautolu, kole fakamolemole ki he ʻEiki, ʻEiki, naʻa mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku mau kole, ʻoku ʻikai ke mau taau ʻe taha mautolu ke kole ʻi ho ʻao, he ko e tuʻunga meʻa angahala kimautolu, ka koeʻuhi pē ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ena ʻoku tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ʻo fai homau hūfekina, ko homau taulaʻeiki lahi ia. Ko e ʻuhinga ʻoku mau lava ai ke tuʻu ʻo fai ʻemau kole ko eni kiate koe. ʻOua te tau kole ʻo fakafalala heʻetau māʻoniʻoni, ka tau fakavaivaiʻi kitautolu, fakafalala ʻetau kole ʻi he māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua mo Kalaisi ko hotau māʻoniʻoniʻanga. ʻIkai ngata ai, fakahinohino kitautolu ʻe he ʻEiki ngaahi meʻa ke tau kolea, ke tau kole. Taimi lahi ʻoku ou fanongo au ki he fakahinohino pē tokua ke fakasiʻisiʻi ʻetau kole ki he ʻOtua, ʻikai. Sīsū pē ʻoku ne talamai, kole pea ʻe foaki, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe maʻu. He ko e tokotaha kotoa pē ʻoku kole, te ne maʻu. Tokotaha kotoa pē ʻoku kumi, te ne ʻilo. Tokotaha kotoa pē ʻoku tukituki, ʻe fakaava e matapā. ʻA ia ʻoku tali lotu maʻu pē ʻOtua ia he taimi kotoa pē. He ko e ʻuhi hangē ko e fakahinohino ko ē, kapau leva ʻe kole mai hotau foha ha foʻi mā, te tau ʻange ha maka. Kapau te ne kole mai ha ika, te tau ʻange ha ngata. Pe kapau ʻoku ne kole mai ha foaʻi moa, te tau ʻange ha sikapio. Kapau leva ko kitautolu e kakai kovi ʻoku tau ʻilo ke foaki meʻa lelei ki heʻetau fānau, huanoa ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani ʻene foaki meʻa lelei kiate kitautolu ʻoku kole kiate ia. Sio, mahuʻinga ke tau kole kitautolu ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani ʻetau ngaahi meʻa, ʻo tuku ki ai pea tau falala ʻoku ne tali ʻetau meʻa. ʻOku ʻikai ke ne fakatali, ʻoku ne tali, ʻoku ne ʻomai maʻu pē ʻa e meʻa lelei taha ko ē kiate kitautolu ke tau ʻinasi ai. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē ki he lotu ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻi Ketisemani. ʻE ʻOtua, kapau ʻoku lava ke fakalaka e ipu ni meiate au, pea ke fakalaka muʻa. Pea ʻo ka ʻikai, pea fai pē ho finangalo. ʻA ia, naʻe ʻikai ke tali ʻe he ʻEiki ʻene kole fakalaka e ipu. Naʻe kole ʻe Sīsū ke fai pē finangalo ʻo e Tamai. Naʻe kole pē ʻe Sīsū e ngaahi meʻa ko ē, ka naʻe ʻikai ke tali koeʻuhi he ko e tali ʻa e ʻOtua. Ko e tali ʻa e ʻOtua ke inu ʻe Sīsū e ipu mala, koeʻuhi ka tau moʻui ai. Mou sio ki he taimi lahi, tau fakalotu tautolu ʻo kole ki he ʻEiki, fakaʻamu ke tali mai fakatatau ki heʻetau meʻa, ka ko e hanga he lotu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakahinohino kitautolu, ko e tali kotoa pē ʻa e ʻEiki, ko e tali fakamoʻui ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne tali ʻaki ʻetau lotu, pe ʻoku tatau mo e meʻa ʻoku tau kolea pe ʻikai, ʻoku ne tali ke fai hotau fakamoʻui ai, ʻi he tali ʻoku ne fai. Ko e meʻa leva ʻe taha ʻoku tau ʻilo, ko e akonaki fai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, ke tau kole maʻu pē, maʻu pē, maʻu pē. Ko e fakahinohino ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū ko ē ki he tangata ko ē naʻe haʻu kakai ʻo ʻaʻahi mai ki ai he poʻuli. Pea ʻalu ko hono kaungāʻapi ʻo ui ki ai, ʻomai muʻa ha foʻi mā ʻe tolu, koeʻuhi ko e siʻi kakai ko eni ʻoku nau afe mai. Tali mei loto he tangata, talamai, te ke ʻoatu kiate au koeʻuhi ko eni ʻosi mapuni matapā, pea mau mohe kimautolu mo siʻeku fānau, ʻikai ke u lava ʻo tuʻu hake. ʻIkai ke ne tuʻu koeʻuhi ko ʻene kaumeʻa ka koeʻuhi ko ʻene toutou kole. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo. Ko e niʻihi ʻoku nau pehē tokua, ʻoku te tau toutou kole, ko ē naʻa tau pehē ke tau hanga mimio e toʻukupu ʻo e ʻOtua. Ke tau toutou mimio e toʻukupu ʻo e ʻOtua. Tau toutou kole pē tautolu ʻetau ngaahi meʻa ki he ʻOtua, faʻiteliha pē ʻOtua te ne ʻomi pē ia meʻa lelei kiate kitautolu. Pea ko ʻene fakahinohino ʻoku fai kiate kitautolu. Tau toutou kole kiate ia. Toutou kole ʻetau meʻa, tau haʻu kole pē ʻetau meʻa, tuku kiate ia ʻaho kotoa pē. Pea tau falala ʻoku ne tali lotu pē ʻe ia ʻo fakatatau ki hono finangalo lelei maʻatautolu. Sai, ko e meʻa hono hoko leva ʻoku ou fakaʻamu ke tau sio ki he mafai mo e ivi ʻo e lotu ʻi he moʻui ʻa Sīsū. Ko e foʻi meʻa ʻe tolu ʻoku hā mei ai ʻa e ivi ʻo e lotu ʻi he moʻui ʻa Sīsū. Ko e ʻuluaki, taimi ko ē naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū, talamai kiate kitautolu ʻe he talanoa ʻa Luke vahe 3 veesi 21 mo e 22. Naʻe lolotonga pē fai ʻene lotu kuo matangaki, kuo ava hake langi. Sio, ʻoku lava ʻe heʻetau lotu ke fakaava e langi, ke fanongo mai ʻetau Tamai kiate kitautolu, tau tuʻu he tuʻunga tatau mo Sīsū, ko e fānau kitautolu ki heʻetau Tamai. Ko ʻetau lotu, ʻoku ʻikai ke tau lava sio ki ai ka ʻoku matangaki e langi, he fanongo ʻa e ʻOtua ki heʻetau lotu. Ko hono ua, lotu ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ko ʻene hā fakakehe. Talamai ʻe Luke vahe 9 veesi 28 mo e 29 kiate kitautolu. Naʻe lolotonga pē ʻene lotu, fakakehe hono fōtunga ʻoʻona. Kāinga, mou ʻilo ʻoku fakakehe hotau fōtunga ʻi heʻetau lotu, koeʻuhi ko ʻetau lotu ʻoku tau fakahā ai ʻoku ʻikai ko kitautolu ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻi ai ʻetau Tamai ʻatautolu ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne foaki meʻa lelei kiate kitautolu ko ʻene fānau. Sio, ne fakakehe ia hotau fōtunga. Koeʻuhi ko e founga ʻa māmani ko e lotu fakavaveʻi pē tuku ki hē, tokua kau ʻalu pē ʻo fai ʻeku ngāue, tokua ko ʻeku ngāue ʻa ko ia ʻoku moʻoni. Sio ki heʻetau taʻefalala ʻOtua. Tokua ka toki ngata hoku ivi, pea toki hoko atu e ʻOtua, ko e lotu ia ʻa e taʻetui. Ko e lotu ia ʻa e tangata ʻoku falala tangata pē ki hono ivi. ʻOku ʻikai falala ia ki he ʻOtua. Ko hotau ʻOtua ʻoku ne fakakehe kitautolu. He ʻoku tau falala kitautolu ki he ʻOtua. Kehe ʻetau meʻa, tau nofo tautolu tatali ki hotau ʻOtua. He ʻoku tau ʻilo ʻoku ngāue. Ko e meʻa fakaʻosi leva ki he mafai ʻo e lotu ʻi he moʻui ʻa Sīsū, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Taimi ko ē naʻe ʻi Ketisemani, ʻe talamai ʻe Hepelū vahe 5. Naʻa ne fai e ngaahi toʻe mo e tangi mei māmani, he taimi naʻa ne kei heni ai, pea naʻe tali ʻene kole mo ʻene tangi. ʻIa, neongo naʻe ʻikai ke tali ʻo fakatatau mai ki he meʻa naʻa ne kole, naʻa ne kole ke fakalaka e ipu. Ka naʻe tali ia ʻe heʻene Tamai ʻo ne akoʻi ia ki he meʻa ko e talangofua, koeʻuhi ke ne hoko ai ʻi heʻene talangofua, ko e matavai ia kiate kitautolu ke maʻu ai ʻa e fakamoʻui taʻengata. Fakaʻosi. Ko e hā leva hono ʻuhinga te tau lotu maʻu ai pē? Ko e kiʻi talanoa ia Fakahā vahe 8 veesi 1 ki he 5. Mamata Sione he tohi Fakahā, ʻoku taʻofi e meʻa kotoa pē ʻi hēvani ʻi he miniti 30. Kae fanongo hotau ʻOtua ki he lotu ʻa hono kakai, he ʻoku ʻohake ki hono ʻao ko e ʻinisēnisi namu kakala. Ko e ʻōlita tutu ʻinisēnisi tuʻu ʻi hono ʻao, talamai ko e ngaahi lotu ia mo e ngaahi hū ʻa hono kakai. Pea ʻoku taʻofi e meʻa kotoa pē miniti 30 ʻi hēvani, kae fanongo ʻa hotau ʻOtua ki heʻetau ngaahi lotu. Kapau ko ia, tau mahuʻinga kiate kitautolu ke tau moʻui faʻa lotu hangē ko e lau ʻa Sīsū, ʻo ʻoua ʻe tuku ʻetau faʻa lotu.